Ndikulandireni pano pa Sam Mavita YouTube channel. Titasowana kwa kanthawi, musiku alero ndikufuna tikambirane za chinkulirano pakati pa nyanja ya Malawi. Kuti kodi ndi Lake Nyasa kapena ndi Lake Malawi, pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Tanzania, amene akulondola ndani? Ndikupempheni kuti video iyi muyionere mpaka na mufike kumapeto, chifukwa kuti muziwa zambiri zokhuzana ndi dziko lanu. Kuphatikiza apo mukhala mutamvesesa zinthu like kuziwa kuti kodi amene analakwisa ndi ndani. Komanso kuphatikiza apo, kumapeto kwa video iyi ndi announcement yabwino imene ndikufuna kukupasani. Choncho ndikupemphe kuti inuyo mukhale pamenepo musadalikire. So ndisakutaye nthawi, tiye tikhale limodzi. Maiko ambiri ali ndi maboda kapena kuti ali ndi malire amene samaoneka bwinobwino mmene adusa. Makamaka maikowa kapena malirewa akadusa pakati pa nyanja, pakati pa desert ndi zinthu zina zambiri. Mmene zilili umo ndingati mmene zilili pakati pa Malawi komanso Tanzania, nkhani yokhuzana ndi nyanja ya Malawi kapena kuti Lake Nyasa, pongotengera ndi dziko limene inuyo mwakwera pofuna kuichita address nyanjayi kapena kuti pofuna kuizindikira nyanjayi. Ku Malawi nyanjayi imadziwika bwino ndi dzina lokuti Lake Malawi, kuoneseratu umwini wa komwe nyanjayi ili, pamene ku Tanzania amayiziwa kuti iyi ndi Lake Nyasa, posafuna kuonesa bwinobwino kuti ili mbali iti. Koma ngakhale kuti nyanjayi imadziwika ndi maiko osiyana ku mbali ziwiri, vuto si nyanja, vuto si dzina, koma vuto ndi boda. Malire pakati pa nyanjayi, makamaka kumpoto kwa nyanja imeneyi, nyanja imene imadziwika bwino ndi dzina la Lake Malawi, makamaka kumene dziko la Malawi ndi dziko la Tanzania linakumana, chifukwa mzere umene umaonesa malire a maikowa nthawi zambiri siumaoneka m'mapu ambiri a maiko osiyanasiyana, siumaoneka m'mapu ambiri a mapu a dziko lonse lapansi. Ndipo mapu ena amaonesa mzere wa madontho-madontho, ena mzerewu umadusa pakati pa madzi. Mapu ena amaonesa mzere umene umadusa kumbali kwenikweni kwa madzi, mphepete mwenimweni, koma mbali a dziko la Tanzania, kuyika nyanja yonse kumbali ya Malawi. Nkhaniyi kuti tiyimvetsese bwinobwino, tiyeni tibwerere m'mbuyo ndipo tikafike mu chaka chimenechi cha 1890. Kumeneko kunali mgwirizano umene dzina lake unali Highland Zanzibar Agreement, mgwirizano wa Britain ndi Germany, makamaka pa nkhani yokhuzana ndi kalamuliridwe ka dziko limeneli, dziko la Tanzania komanso dziko la Malawi. Iyi tikhala tikuona makamaka pa nkhani ya malire a maiko mu mgwirizano wawo. Germany inapereka chilumba cha Zanzibar ku Britain, ndipo Britain m'malo mwake inayamba kuvomera kuti Germany ilamulire m'malo onse amene mu siku la lero amadziwika kuti Tanzania, amene mu nthawiyo ankadziwika kuti Germany East Africa. Koma panali chinthu chimodzi chimene chinali chofunikira kwambiri kuchiyang'ana, popeza malire amene Britain inalemba pa mapu onse, nyanja yonse imaoneka m'manja mwa Britain, kumeneku ku Nyasaland imene lero imadziwika kuti Malawi. Koma pali chinthu chimodzi chimene chinali chofunikira kwambiri kuchiyang'ana, popeza malire omwe Britain inalemba pa mapu ankaonesa nyanja yonse m'manja mwa Britain imene inkalamulira Nyasaland mu nthawi imeneyo, imene musiku alero timayidziwa kuti Malawi. Malawi imagwiritsa ntchito mapu amene anajambulidwa pa mgwirizano umenewu, ndipo Tanzania sivomereza zimenezi. Malamulo a dziko lonse amalankhula kuti pamene maiko awiri pakati pawo pali nyanja, ndipo malire amayenera kukhala pakatikati pa nyanjayo, ndipo nyanjayo imayenera kuti igawanidwe pakati pa maiko. Komabe mu malamulo amalo a dziko lonse, Muli mbali ina imene imavomeranso kuti mbali zonse za nyanja zikhonza kukhala za dziko limodzi. Izi ndi zimene zimapereka matako kapena kuti izi ndi zimene zimapereka matukutuku ku dziko la Malawi polankhula kuti nyanja ya Malawi kapena kuti Lake Nyasa ndi nyanja yonse imene ili m'manja mwa dziko la Malawi. Dziko la Tanzania nalo limati malire a asamunda asasokoneze ulamuliro ndi chilungamo muno mu Africa, makamaka mu nthawi ya 2025, makamaka makanso pokuti malamulowa anapangidwa ndi anthu amene sanali ma Africa ndipo ma Africans eni ake malirewa samagwirizana nawo. Ulamuliro wa Germany siunalimbe ku Tanzania itangotha kumene nkhondo yoyamba ya dziko lonse, pachifukwa chakuti panali nkhondo pa nyanja ya Malawi pamene maboti a nkhondo pakati pa Malawi ndi Tanzania anamenyana. Imodzi mwa nkhondo zimene zinali kuchitika mu nthawi ya First World War anamenyana pa madzi awa mu nthawiyi, ngakhale kuti panali mtunda pafupifupi wa 8000 km kuchokera kumene nkhondoyi inali kupita ku Europe kumene kunali nkhondo imeneyo. Germany inaluza madera ake aku Africa amene ankalamulira, kuphatikizapo Angola komanso Germany East Africa imene inazakhala British Tanganyika. Kuchokera mu 1918 mpaka mu 1961, Britain inalamulira mbali zonse za Lake Nyasa imene musiku alero timayitchula kuti Malawi. Nthawi itu nkuti Britain inakwanitsa kukhala ndi influence ndi Africa, inalamulira Zimbabwe, inalamulira Zambia, inalamulira Malawi, inalamulira Tanzania mpakana kukafika kumpoto komwe inalamulira Africa madera ochuluka ndithu. Koma mu nthawi imeneyi nyanja ya Malawi inali ikuchitidwa control mu nthawi zonse ndi asamunda amene anali ndi kuthekera kuyika mapu oonekeratu. Mu nthawi iyi imene Britain inkalamulira mbali zonse za boda ya Malawi, makamaka pakati pa Tanzania ndi Malawi, nkhani yokhuzana ndi malire a nyanja sinali nkhani yodetsa nkhawa mu nthawi ya ulamuliro wawo. Azungu achisamunda ankalamula mbali zonse zonse ndipo akanatha kupanganso mapu ooneka bwinobwino kuwasinthiratu kusintha nthaka ya dziko la Malawi komanso ku dziko la Tanzania kuti ioneke motere, mzere uduse umo, mapu aoneke bwinobwino. Koma iwowo izi sanaziyikire ku mtima nkomwe mpakana kutabwera independence. Mzaka za ma 1960 maiko ambiri amu Africa anayamba kupeza ufulu ozilamulira ndipo Tanganyika sinapitiridwe nawo. Mu 1961 ndi pamene anasakanikirana ndi Zanzibar ndipo mu 1964 anapanga dziko lawo lotchedwa Tanzania. Ndipo Malawi inapezanso ufulu ozilamulira mu chaka chomwecho. Koma pali funso losayankhidwa. Funso nali malire a maiko amene anayikidwa ndi asamundawa akhalabe motero? Yankho lake linabwera mu chaka chomwecho pamene atsogoleri pansi pa African Organization Unity anakakumana ndi kukambirana ndipo anagwirizana kuti maiko onse mmene atengera ufulu wawo akhale ndi malire amene anagawidwa ndi asamunda posawerengera zinthu monga kugawanikana kwa mitundu ya anthu. Mwachitsanzo, Alomwe amene ankakhala chigwa cha Zambezi anangotutumukira tsiku lina lake akuwuzidwa kuti ali m'mayiko awiri osiyana, mdziko la Malawi ndi dziko la Mozambiki. Anthu achisomali amene anagawanisidwa ku mayiko a Somalia, Ethiopia, Kenya komanso Djibouti, komanso malire ena amene anayika mkati kwambiri mayiko monga Chad ndi mayiko ambiri amene ali kutali kwambiri ndi madoko kapena kuti nyanja zikuluzikulu. Atsogoleri anavomereza kuti agwira malirewa ndipo akhala mmene alili. Atsogoleri aku Africa anasiya mapu kuti akhale mmene analili chifukwa chakuti Pofuna kukonza zinthu zina, bwezinso atayamba kuusa zinthu zina monga mikangano. Chitsanzo cha ichi ndi zakuti mapu a Malawi makamaka pa nkhani ya nyanja anakhala osakambidwa kwa nthawi yayitali. Mu 1962 Rashidi Kawawa analankhulapo kuti palibe mbali ina iliyonse ya Lake Nyasa imene ili mbali ya Tanzania. Mawu awa anaoneseratu kuti atsogoleri a mdziko la Tanzania akukhulupirira ndithu kuti nyanja yonse kapena kuti madzi onse amene ali pa nyanja imeneyi ya Malawi, madzi onsewa ndi a dziko la Malawi. Mu 1967 Tanzania inasintha mbali ndipo anayamba kulankhula mosemphana. Julius Nyerere anayamba kuyankhula za gawo lina ya nyanja, koma izi anapanga pa zifukwa monga izi. Ankadziwa kuti kuperekeratu nyanja m'manja mwa neba zizabweretsa mavuto ku Tanzania, komanso ndi mistake yayikulu potengera ndale za mdziko limeneli, dziko la Tanzania. Mbali ina ankafuna kuti anthu aku Tanzania apezereko mwayi wausodzi mu nyanjayi, koma Kamuzu Banda sanali kupanga nawo zaphada, ndipo iyeyo analankhula kuti nyanja yonse ndi ya Malawi. Anatumiza maboti ankhondo pa nyanjayi kuti azilondera, ndipo Kamuzu Banda analankhula m'maso muligwa kuti ali okonzeka kuifera nyanja imeneyi. Ndipo Nyerere sanalankhule, anaopera pa zinthu monga ngati izi. Number 1, Kamuzu anali ndi zonse zoziyenereza kumenyana ndi dziko la Tanzania. Iyeyo ankagwirizana ndi azungu aku South Africa amene mu nthawi imeneyo anali ndi zida zochuluka, zida za nkhondo. Number 2, Kamuzu sanali osewera naye. Iyeyo anali ndi azinzake opsa kwambiri, ndipo izi zinaopsa Julius Nyerere. Nyerere anazitaya pofuna zamtendere, komanso sanafune kukangana ndi munthu wakuda mnzake pa zinthu zimene ndi zopeweka, ndipo sanafune kumenyana ndi neba wake pa nkhani ya malire. Nkhani yokhuzana ndi nyanja malire inapita. Nkhani yokhuzana ndi nyanja ya Malawi inapitirira kukhala ku saidi ya dziko la Malawi. Izi zinapangisa kuti malire akhalebe mbali mwa nthaka ya Tanzania, kuchita recognize kapena kuti kuzindikira kuti nyanja yonse ili m'manja mwa dziko la Malawi. Komabe ngakhale izi zinali choncho, anthu aku Tanzania ankapitirizabe kugwiritsa ntchito nyanjayi popanda vuto lina lililonse. Mavutowa sanaonekenso poyera, koma pansipansi nkhaniyi inali ikunka nikulirakulira. Asodzi anali kuweza kona tu kona mopanda wina aliyense wapinga. Anthu akumidzi ya pakati pa maiko a Malawi ndi Tanzania anali kuyenderana komanso kuchita malonda. Adindo ankangopenya, koma izi zinasintha mu chaka cha 2012 pamene dziko la Malawi linapereka chilolezo ku kampani ina ya Britain kuti iwunike ngati pa nyanja ya Malawi pali mafuta, ndipo zitatero nkhani ya malire inayambiranso. Tanzania sinafune kuti ntchitoyi igwirike ponena kuti mbali ina ya nyanjayi ndi yake. Nkhani inali ya ize mpakana pamene zinadziwika kuti pansi pa nyanja ya dziko la Malawi pali mafuta, ndipo nkhani ya malireyi sinalinso nkhani ya asamunda, koma inali nkhani ya zachuma sopano. Sinalinso nkhani ya ulamuliro wa asamunda ndi anthu akuda, koma inakhala nkhani ya chuma chobisika imene maiko awiri onsewa akhala akuchisakasaka. Kuchokera ku mbali ya Malawi, mafuta awa angathandize kukonza dzikoli ndi kulisiya pa mlingo wabwino, kukweza chuma ndi mphamvu zake mu Africa. Iyi sinalinso nkhani ya mafuta, koma mwayi oti Malawi awale ku dziko. Patadusa chaka chimodzi, kampani ina ya ku South Africa imene imatchedwa kuti SAC Oil inapasidwa layisensi, ndipo Tanzania inazizimuka itamva izi. Nkhani ya mgonagona imene inali chete tsopano inali ndi kuthekera kobweretsa ndalama za nkhaninkhani. Nkhani m'maiko onse zinayamba kumveka m'manyuzi komanso m'mawayilesi a m'maiko awiriwa. Nkhani zinayamba kumveka ndipo kuthekera kukhala ndi nkhondo pamadzi pakati pa madzi amene agawanisa pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Tanzania kukhalapo nkhondo kunayamba kumvekamveka, ndipo maiko awiriwa makamaka nzika zake zinali ndi funso lofanana mmutu mwawo: kodi palibe mapu oti anthu nkuwasatira bwinobwino? Zitengera kuti mukhala mbali iti kapena kuti nkhani mukuionera muli mu dziko liti, koma chimodzi chodziwika bwino ndi chakuti potengera Malawi iwo akumati dilu ndi dilu. Potengera ulamuliro wa 1890 ndi umboni waukulu wokuti madzi onse ndi a dziko la Malawi. Komanso nkhani ina ndi yakuti potengera nthawi ya ulamuliro wa Britain, m'maofesi munkapezekanso mapu amene ankaonesa malire a maikowa ali pakati pa madzi. Mbali ya Tanzania ikumati fair is fair, tiyeni tigawane. Koma pali chinthu chimodzi chimene chikupopa nkhani yonseyi, nkhani ya mphamvu komanso chuma. Potengera chuma cha Tanzania chimene ndi 8 times kukula poyerekeza ndi Malawi, mu nthawi ya nkhondo Malawi ingaluze zinthu zambiri poyerekeza ndi Tanzania. Atsogoleri a Malawi amalankhula molimba mtima, koma pansipansi amapewa nkhondo. Nkhondo ya Malawi ndi Tanzania ingakhale chiwonongeko ku Malawi, popeza Malawi imadalira Tanzania komanso Mozambique kuti ilandire zinthu zake. Tanzania akuziwa bwino ndithu za mphamvu zawo, ndipo Malawi akuziwanso bwino za mphamvu zimene Tanzania ali nawo. Komabe ngakhale izi zili motero, amene akanakonza zinthuzi ali chete. Mu 1980 amene akanakonza mapuwa ndi kuwatanthauzira bwinobwino ndi amene analamulira dziko la Tanzania, ndi amene analamulira dziko la Tanganyika ndi Nyasaland pambuyo pa First World War itangotha kumene nkhondo yoyamba pa dziko lonse lapansi. Iwowa akanakhonza kukonza zinthuzi mosavuta. Azungu angafune kuti mafuta a mnyanjayi akhale osagwiridwa ndi cholinga chakuti dziko la Malawi komanso Tanzania azipitirirabe kufuna chithandizo chawo kulandira mafuta awo. Mbali inayi, mafuta pansika akhale kuti ali ndi control yabwino, zimene zingapangise kuti control yachuma isawavute. Maiko osauka azikhalabe osauka and azipitirizabe kupempha chithandizo, azipitirizabe kusaka ndalama yogulira mafuta ku maiko akunja, pamene akuluakulu akungoyang'ana anthu okhala mu nyanjayi amakhalabe mwamtendere. Ndipo neba wina wa Malawi amene ndi Mozambiki alibe mkangano ndi dziko la Malawi. Palibe nkhani ina iliyonse imene imamvekapo, pamene pali nkhani yodziwikiratu imene ikanatha kubweretsa mafunso, koma nkhaniyi ndi ya Chizumulu Island. Ngakhale kuti malo a Chizumulu komanso Likoma amaonesa kuti ali mu madzi a ku Mozambiki, chifukwa mzere wake ndi woonekeratu umene unali mbali ya Apwitikizi mu nthawi yonse, koma malowa amayikidwa ku dziko la Malawi chifukwa chakuti pamalowa panali ma missionaries amene anali aku Britain. So Apwitikizi analemekeza ma missionaries amenewa ndi kuwapasa malowa ku dziko la Malawi. Koma kumpoto kwa nyanjayi kuli chinkulirano. Asamunda anapanga mapu amene samapereka zifukwa zomveka bwino kwa ma Africa, ndipo patadusa zaka zoposa 130 malire amenewa akuzunguza mitu maiko amene sanakhalepo kapena kukangana nkomwe. Ngakhale African Union komanso SADC iyayesera kulowererapo, palibe mfundo imene inakhazikisidwa. Mu 2017 Malawi inaganiza zotengera nkhani ku ICJ kapena kuti International Court of Justice, pamene dziko la Tanzania linazalankhulapo zokhuzana ndi kugwiritsa ntchito asilikali ake. Iyi ndi nthawi imene anthu adziwe kuti kodi maiko a mu Africa akhonza kupanga mgwirizano posadalira azungu. Kodi mfundo zofuna kuchosa malire zija ndi zotheka? Ngati Malawi ndi Tanzania sabwera pamodzi ndikupeza yankho, wina wake woyera khungu azalowererapo, azabwera ndikutikhazikisa, azabwera ndikukhazikisa bata, azabwera ndikutiuza zinthu zofuna kuchita. Koma opindula sazakhala ma Africa aku Malawi, sazakhala ma Africa aku Tanzania. Opindula azakhala wina wake amene ali chete, amene akungoonerera zochitika zonse zimene zikuchita mu Malawi ndi Tanzania. Kodi Malawi ndi Tanzania zitheka kumvana? Ndisanamalize video iyi, ndinakulonjezani kuti ndili ndi nkhani imene ndikufuna ndikuwuzeni. Nkhani yake ndiyakuti panopa ndili ku Malawi, ndiye tizikhala ndi nthawi yabwino yopanga ma videos, tizikhala ndi nthawi yabwino yolemba nkhani, tizikhala ndi nthawi yabwino yochita china chilichonse chothekera. Iyi inali video imene ndi yayitali kuposera ma video zonse imene takhala tikupanga, koma ndikukhulupirira kuti ngati mwafika kumapeto ndi video iyi mwayikonda. Ngati simunachite subscribe, chonde chitani subscribe. Ngati simunachite mukuyenekanso kuti mwachita like, and onani ma videos ena awiri amene ali pa